Rebonsoir. Moi aussi, je vais faire une fable qui s'appelle L'autruche et le ténia. Donc, le ténia, c'est le ver solitaire. Il était une fois, dans un vieux zoo pourri, une vieille autruche qui était aussi pourrie que le zoo. Elle s'empiffrait comme un régiment d'artillerie et pourtant elle n'avait que la peau sur les os. Un soir, au crépuscule, elle criait à son chagrin. « Je mange sans arrêt et vais mourir de faim !» C'est alors qu'elle entend une petite voix qui crie, juste derrière son dos, « C'est pas bientôt fini !» Elle se retourne et voit qu'il lui sort du trou de balle un ver solitaire, barbu. C'est pas banal. L'autruche, terrorisée, fait comme ses consoeurs et veut enfouir sa tête dans la terre de beurre, mais dans ce zoo pourri, le sol c'est du ciment et l'autruche s'assomme et tombe sur le flanc. Quelques heures plus tard, l'autruche se réveille et des sons de baisers lui arrivent à l'oreille. Elle se retourne et voit son squatter attendri qui est tombé amoureux la voyant endormie. « Autruche, je vous aime !» lui dit-il tout de go. « Mais comment osez-vous » répond-elle. « Quel culot !»« Autruche, je vous aime, je veux vous épouser, nous pouvons nous entendre, on peut faire un marché. De votre nourriture, je mangerai moitié moins et j'irai le week-end dans d'autres intestins. Une autruche, un ténia, je sais, c'est pas banal, mais notre cohabitation restera dans les annales. » L'autruche, maintenant, connaît son ennemi. Il la regarde de là-bas et lui dit « T'es jolie. » « Je ne vous permets pas de me complimenter. Surtout de là où vous êtes, je trouve ça déplacé. » La discussion s'anime, se débride et s'envole. Le ténia multiplie les compliments frivoles et se permettra même des descriptions intimes, mais la soirée finit en luttes intestines. Un amour impossible, déchirant, shakespearien est avorté dans l'œuf quand la journée prend fin, et dans la moiteur triste de la nuit éprouvante, l'autruche très touchante a le petit trou qui chante. C'est le ténia blessé qui veut gémir un blues. I'm a poor, lonesome war. I haven't my proper house. I'm condemned for all my life to live in people's house. Et au petit matin, dans le zoo triste et froid, l'autruche avoue au ver des sanglots dans la voix que c'est tout réfléchi et qu'il n'insiste plus. Elle ne pourra l'aimer, lui qui vit dans son cul. Après quelques autres blues et quelques sanglots longs, le ténia a dû finir par se faire une raison et il se retourna vers quelqu'un de son sang. Il prit une femme ténia et eurent beaucoup d'enfants. L'autruche, trop naïve, avait ouvert sa porte, mais un ténia mange trop et du coup, elle est morte. Cette fable édifiante, initiatique périple, se doit de se doter d'une morale triple. Qui refuse l'amour lorsqu'il est beau et vrai s'expose pour toujours à de graves dangers. On ne peut vivre à plein dans le cul de quelqu'un. Et enfin, après 2 verres, tout s'accélère.